Dilai long humni kowe supari ke pona truck ke nebdun. Boka jana long raki hormu ke chopai nang ke bat. Keso kang thak pen kachepang rai jepan rong araga long arnam kiti. Kardom pini prime time berta long pen nili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Kedam tang there ni phai isiar ni dilai long hampang asong pen police chelang si humni kowe supari ke pona truck nepdun check. Manipur Myanmar along ripen kowe akreng mate supari hei hui aron ripen pon bom pwajok kedam tang arni penang an hampang asong atum lapen police atum nepdun lo setame pini arni anta lahai kowe akreng ke pon kanton abilan lason si kedam tang there ni phai isi arni dilai police pen hampang asong atum humni kowe akreng ke pon atrak nepdun check lo ke nepdun check atrak a number lake UP 15DT 3046 lapen UP 15DT 7764 humni kowe karthang atrak lake Dimapur ana thupen kebang bom hotsi dilai along ke do police atum kaike keton kelang dunwer adima longsi nebdun long check lo truck ke nebdun ahut bangpli abang phwa phanta nepon lo दीमापुर से गाड़ी में क्या लोड है? सुपारी कहाँ तक जाएगा? दिल्ली। कौन भेजा था? तिमम जी बोले थे, एक नंबर मिला था। तिमोंग? हाँ के इस नंबर पे क्या नाम था? तिमम। आप लोग को जो डॉक्यूमेंट दिया है वो किस चीज़ का डॉक्यूमेंट दिया है? नहीं पढ़े लिखे, आप पढ़े हो तो पता लग जाएगा। बोले थे कि ये चीज़ लोड करने जाते कोई सामान होता, लेकिन आपके बताने से जो हम मालूम किए कि भाई ये बंदे जो हैं ये सुपारी का नाम ले रहे हैं। सुपारी क्या चीज़ होती है? तो नहीं, आप लोग का जानकारी क्या था? मटर, लेकिन है सुपारी। लेकिन सामान कितना है? 25 टन। गाड़ी कितना किलो है? गाड़ी 30 टन की पासिंग पे होती है। 25 टन गाड़ी कितना है? 30 टन। दो। humni atrak pen pangrumpet kuti isira lak phogge batangka amui Myanmar akowe akreng do pusi police atum kahonthe padopon bokadan pen anantera karbiang long live Ke ongdong ke thurmiatum non ke hor birialar spasmoproxivon corex fencidal coterex hai hoi ke rematum si ke ong Raki buke asondopik hor biri cigarette sada kani bhang hehu henlo setame laso angbong non malom penang an obe kimia tumke spasmoproxivon corex fencidal coterex hehu kirim atumsi ke ong singjam amen pen pharmacy along lahai adawai namdam si kijunjun lason si pherangki atum kahomri damahut NH39 atobar pi akum amrajan ilong adim along ajirding thrui pen lo kachali osomar atum lahai adawai kijun tang abong ke koirui thekpon long lahai adawai komar atum si kijun ma pang thekdun thekhe setame api apo atum amethang asomar atum aphan kachelangdun kenang sot athe ke jor atum ke abeha potsi tangka joini jorbompo Seta kahenuji ke mithang hem osomar henlo non malom lahai drugs ke cho aphai bokajan sub division kaparlo lahorijan khatkhati bokajan sukhanjan amrajan hanjanglangso paglangso balipathar safapani deopani silodijan moiso kiling hidipi lapendila habar anta atemon letanglo lasi non pen langpangching dunde pulote ovekimi jasemet karbiari so ejangatumse kaphere meme kibirang theksi wangjuiji Bokajan pen ananterang karbiang long live Surihini ra Kresir Kepen Surihini ra Inkoy Aningkana Baha Mahamaya constituency arlo MGNREGA scheme pen Saike claim Ponjiaphan Kedamtang There Isiarni EM Lonsing Teron pen long ekesom Surihini ra Kresir Kepen Surihini ra Inkoy Aningkana Baha Mahamaya constituency arlo MGNREGA scheme block pen rong group arlo kaching thor asai hehui nangkapali ateng pen keklem kedam Ponjiaphan Kedamtang There Isiarni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen
VDC Chairman Orson Rongpiatum long isomponlo. MGNREGA Sonpharo Isira Plikep Scheme Pen Arong Kaching Thorasai Kiklempon long Jia Phansi Labangso along isomponlo. Long A Kisam Ahut Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Dokmoka LEMS Chairman Rajen Rongpi, VDC Member Rajesh Teron, Lawrence Rongpi, Gram Sevak Matthew Kispota Atum Pendanglo Ongdung Mankidotum Chatongdun. News 6 Report, Karbi Anglong Live. Munit monora long keso jaja do bangsong bong pen rengkang thak pen kachipang raija phanpura ningkan esek pen ephong rongarak ronghang rongbong along arnam pharo pen arnam kiti puasai kedeng. Sipong rumor kachipindeng kang ni awai kang labangso konada dimlo. Bonta ridlo jailo lapusona dim alongkali. Hako socheng plangrapen kasonse nimrokom aron ajutang anu jokpi kapangthir ronghang rongbong mati rongarak along. Labangso adim tharbe saru jangphong saru arum along aningkan ningkan alang litum kedo laki kiklem kedam asai pen kachepangrai aphanma. Bonta kali alang litum labangso adim along kedo laki hor ok ajoini penli mithang ahem arit along nangkachi open kebang kali. Bisar kidar kachiklem ponji aphansi kebang. Karbi rechopen, Karbi Anglong Life aphan nangkapachini donatengke, hako socheng plangrapen, labangso arnam kiti lake, suplit chera alongri, bhet belang kapangria tengsi pini arni anta, hako socheng angthun awepen, klembom bangbomlo. Socheng pengapen chong, asaron, nasinam pudak kanang kap kanang sekpen, lasi juga peloma, juga ju, bhet belang. Amu dogok lasi ke pelang pel sepuluh jalan kan pen nasi tu gitu pan medali Ahok labangso aron lake jasimet ningkan esek pen iphong kiso kangthak kachiti ji aphan pinpo atum ningkan esek pen iphong keklembom angdeng lake arnam kiti puhenlo. Lasi chiri akengri komchen kekan pon along thangnat kasik sakse da ji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council pen footpath atobar selampon angji. Kai chi dong kidun kekan ka kongwai na hi la bakai thom kongwai na hi la thom ka kongwai long ta me edum ta council pen ta me tokar pen ta me antanang kan pharu ta me no anana kan kitela non ke bang ila ni kan pen an ma ke council tor sta me dan thom ka kongwai ya ti ma dong bakai footpath athanan claim pinangi Pinpo atum chiri aruma longpen nang chiroi thusik langteng awai kang along duthom kekan padopon tangte bangso kekan amohor to ilitum langponik sina. Arnama hirjumi pen bangso arnam kiti pon angdeng mesen pen kichun theklongsi pinpo atum methang artu along kachapang no pon repji aphan kardom kachipi pen chekaklo. News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren. Jesu Kristo aphan ke kropen arnam aphan anong kapathe pen danglok keso keun e atum aphan arnam kardom ponji aphan pura pini rong korai along healing crusade padopon. Rongkuroi Garo Baptist Church Amonduli along kedo Arnam pen Jakong kelong abang pi sangpi Junaki sangma ahin pen Cepatirpi ponsi Rongkuroi ahawar along Emmanuel Prayer Center kedamtang surihini ra krip ho aningkan Kardom kardi ahem pathir pondo. Labangso Emmanuel Prayer Center along aningkan wang setami Revival Healing Crusade amai pamanpon. Lasonsi peneng lethot setami kedamtang thang ni phai inkorener kep arni pen pangcheng ponsi thang ni phai isi arni mesen pen pajurpon. Labangso crusade along milisi pirthe akatheang mili phipi kidun kri abang kangtingsi puri redaji bonta alang niche the akatheang doji John angding piner kep angding so krehini along pen athepi en pon. Crusade kapado esek Dr. Ruko Jili Penyu Lapen Dr. Reverend
krili seyi atung pen radaphan arna malam than pon si radaphan aning babri pon labang so crusade along ong dong atun kiso nang kachelang dona tumaphan sangpi jonaki sangma kardom piajok kaprek akeso kidoa tumaphan setame kardom pen pami pon lapenan parta karjong langno kilod akeso lapen ok akeso tumaphan anta kapame pon ajok arna aphan haki chipi pon Bangso crusade along kadu kabe mondoli kiabatum chetong dun lapen Nagaland pen setame nang chetong dun si crusade along RDP dun pusi Karbi Anglong life along biota nang palin Pini prime time berta ke lapon sekang tonik lo do me thak me kardom